Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dendi Ardiansyah dengan NIM 22338008. Baik, di sini saya akan menjelaskan hasil laporan saya, yaitu bertema tentang perpindahan panas pada kulkas. Baik, perlu lanjut langsung saja ke latar belakang. Kulkas merupakan salah satu perangkat elektronik yang paling umum digunakan di rumah tangga. Di rumah tangga, industri makanan, bisnis penyimpanan. Pada dasarnya, kulkas bekerja dengan memindahkan panas dari satu ruangan ke ruangan lainnya, menciptakan lingkungan pendingin di satu sisi ruang dalam kulkas dan melepaskan panas ruang luar kulkas. Proses ini melibatkan beberapa konsep perpindahan panas yang kompleks dan prinsip termodinamika yang melibatkan transfer energi dalam bentuk panas. Fokus utama dalam pembahasan ini adalah untuk menyelidiki dan menganalisis mekanisme perpindahan panas yang terlibat dalam siklus kerja kulkas. Salah satu aspek yang sangat penting dalam perpindahan panas pada kulkas adalah penggunaan evaporator yang berperan dalam menyerap dan melepaskan panas selama siklus pendinginan. Pada perpindahan panas dalam kulkas ini menjelaskan konsep dasar termodinamika yang terlibat dalam perpindahan panas pada kulkas, termasuk penggunaan hukum termodinamika pertama dan termodinamika kedua. Lanjut, yang merupakan dapat kita lihat merupakan dua, yaitu gambar alat atau peristiwa yang terjadi dalam perpindahan panas dan kulkas. Dapat kita lihat beberapa komponen, yaitu evaporator, katup ekspansi, kondensor, dan kompresor. Dapat kita lihat udara panas diserap oleh evaporator dan udara dingin dihembuskan oleh evaporator ke dalam kulkas. Kita lihat pada gambar tersebut. Lanjut. Nah, ini merupakan penjelasan dari fungsi komponen utama dari kulkas. Evaporator berfungsi menyerap dan melepaskan panas. Kondensor berfungsi untuk mengubah gas refrigeran pada suhu dan tekanan tinggi menjadi refrigeran berwujud cair. Kompresor berfungsi memompa refrigeran dan freon ke keseluruhan bagian kulkas yang fungsi utamanya untuk memproses refrigeran dari tekanan rendah menjadi tekanan yang lebih tinggi sehingga timbul suhu di dalam kulkas. Lanjut ke katup ekspansi berfungsi mendinginkan refrigeran atau freon berfungsi untuk menghasilkan hawa dingin. Lanjut ke prinsip dan cara kerja. Prinsip dasar dari kulkas, dari perpindahan panas pada kulkas adalah hukum Boyle, hukum gas ideal. Pada tekanan konstan, volume gas akan berbanding terbalik dengan suhunya pada siklus pendinginan kulkas. Refrigeran mengalami perubahan tekanan volume untuk mencapai pendinginan. Dua, penukaran panas. Kulkas menggunakan penukaran panas mentransfer panas dari dalam luar dan sebaliknya. Ini dilakukan dengan mengubah refrigeran dari bentuk cair ke bentuk gas sebaliknya. Cara kerja kulkas. Sistem lemari es atau refrigerator di dalam dimulai dengan kompresor berputar memberikan tekanan pada bahan pendingin refrigeran. Bahan pendingin yang berwujud gas mendapatkan tekanan akan mengalir menuju kondensor. Refrigeran akan berwujud cair menjadi gas cair dan suhu rendah dan bertekanan tinggi. Aliran gas cair akan membuat suhu ruangan menjadi lebih rendah, lalu gas akan mengembun dan cair. Refrigeran cair akan terdorong menuju pipa kapiler, kemudian refrigeran akan berjalan bertekanan tinggi naik ke evaporator. Lanjut, persamaan yang dapat kita gunakan dalam perpindahan panas terjadi dalam kulkas ialah pertama, persamaan konduksi panas. Ini dapat di menggunakan rumus, yaitu Q sama dengan K kali A kali delta T per D, di mana Q adalah panas yang dipindahkan, K adalah konduktivitas termal material, A adalah luas penampang lintasan panas, dan lintasan panas, dan delta T luas penampang suhu di sepanjang lintasan panas, dan D merupakan ketebalan material. Lanjut ke yang kedua, persamaan kedua ialah hukum pertama termodinamika, yaitu dengan rumus delta U sama dengan Q masuk dikurang Q keluar dan W masuk dikurang W keluar. Di mana
Delta U adalah perubahan energi internal sistem, dan Q masuk dan Q keluar merupakan panas, dan panas yang masuk dan panas yang keluar, dan W masuk dan W keluar adalah kerja yang dilakukan oleh pada sistem dan oleh sistem masing-masing. Baik, lanjut ke persamaan yang ketiga, yaitu hukum kedua termodinamika dengan rumus COP sama dengan dengan Q masuk seper W keluar, di mana COP adalah koefisien prestasi yang mengukur efisiensi bekas, Q masuk adalah panas yang dimasukkan ke evaporator, dan W masuk adalah panas yang dikeluarkan oleh evaporator. Maksudnya kompresor. Baik, berikut ada usulan pemanfaatan dari kulkas, ialah pemanfaatan akibat perpindahan panas yang terjadi pada kondensor dapat dimanfaatkan sebagai pengering, contohnya pengering sepatu di saat tidak ada sinar matahari. Untuk peningkatan sistem pendingin dapat dilakukan dengan penggunaan sistem pendingin yang lebih efisien, seperti penggunaan kompresor variabel atau teknologi pengaturan DeForce yang cerdas. Baik, sekian adalah penjelasan dari laporan saya yang berjudul perpindahan panas pada kulkas. Selebih kurangnya saya mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.